قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى, сийлахь веза а волу АллахӀа элира боху пайхамаро: كل عمل ابن آدم له, хӀора Адаман воӀо йина йолу Ӏамал цунна ю иза. И цунна ял билгалъяьккхина и хӀора Ӏамале. 10-на тӀера 700 кхаччалц дуьхьал бекхам бер бу цунна, я أضعافا كثيرة, я кхин а шорта лур бу цунна дуьхьал болу бекхам. ХӀора Ӏамале ял йийцина ю, цунна ду и дика а, вон а. إلا الصيام, аьлла АллахӀо, марха доцург аьлла. فإنه لي, баккъала и марха шайн ду шуна боху АллахӀо, وأنا أجزي به, цунна дуьхьал бекхам ша бийр бу. АллахӀо шайна тӀелаьцна бу цунна дуьхьал бекхам бар. ТӀаккха хӀора Ӏамал ахь дина, уккхул дойа, уккхул дика хир ду хьуна, иза дойа, важа хир ду хьуна бохуш дийцина хӀуманаш ду. Амма марха АллахӀо шайна тӀелаьцна ду. Ӏеламчу наха аьлла, АллахӀо и шайна тӀелаьцна, цунна дуьхьал болуш болу бекхам мел боккха хир болуш бу аьлла. والصيام جنة, аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, и марха щит ю шуна боху пайхамаро. Щит ю бохучун маьӀна ду, дуьнен чохь хьо къиношха ларвеш, хьо Ӏеса хӀуманашха вухавоккхуш, дуьнен чохь йолу щит иза ю иза аьлла. Амма эхартахь йолу щит жоьжахатина хьуна юккъе хӀоттийна щит хир ю иза, хьо жоьжахати чу ца вахийта. Иштта аьлла Ӏеламчу наха. وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب, боху пайхамаро. Нагахь санна шаьш марха лаьцна долу дийнахь, оьзда доцу хабарш ма дийцалаш цу дийнахь, боху пайхамаро, ولا يصخب, я къийсамаш ма лелабелаш. И вайн дихкана ду шуна, вежарий. Оьзда доцу хабарш дийцар, къийсамаш лелабар марха лаьцна волу стаго. فإن سابه أحد أو قاتله, нагахь санна хьоьца цхьаммо и къийсамаш лелабойахь, я цхьаъ хьуна лен волахь, я цхьаъ довне хьоьца вуьйлахь, فليقل, ахь цуьнга олийла боху: إني امرؤ صائم, марха лаьцна ву-кх со тахана аьлла. Пайхамаран мутӀахь хила дезаш ду-кх вай оха дешнашца. والذي نفس محمد بيده, аьлла пайхамаро, баккъала Мухьаммадан са карахь долуш волу АллахӀ чӀагӀо ма йо ша аьлла: لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Баккъала марха лаьцначун багара ара йолуш йолу хьожа АллахӀана хаза хеташ ма ю, цӀена ма ю миск хьожал а аьлла. للصائم فرحتان, аьлла цул тӀаьхьа пайхамаро. Марха лаьцначун шиъ хазахетар хир ма ду, يفرحهما. Цу шина хӀуманца хазахетар ду цунна. إذا أفطر فرح. Марха доссашхьана, и ши хьовгал дӀайолуш, я мацалла дӀайолуш, марха доссаш хазахетар ду цунна дуьнен чохь. وإذا لقي ربه فرح بصومه. АллахӀана ша дуьхьал вахча, ша лаьцна долу мархана, и марха ял гина шайна луш йолу АллахӀо, цу хӀуманца хазахетар ду цунна, аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яра имам Бухарис, имам Муслимас а дийцина ду. Пайхамаро боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل. Нагахь санна цхьамма марха лоцуш волчо эладиташ дийцар, я гӀийбаташ дар, я бухтанаш дар, я и болх бина лелар, فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. То есть мала а ца молуш, даа а ца дууш, Ӏийнера аьлла, цу хӀуманга АллахӀ хьаште вац боху Делан Элчо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхуза лууш дерг хӀун ду, лоцуш долу марха бӀаьргаца а лаца дезаш ду. Делан Элчо ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лергаца лаца дезаш ду, маттаца лаца дезаш ду, дегӀан меженашца а лацийта дезаш ду марха. Иза АллахӀо и мархе боху тӀебиллар бахьана хӀун ду, вай АллахӀана герга дигар хьама, вай ийманаш совдолуьйтар.